Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 2 ciq kèní 12 ciq høq tashàì nø pvlacè nv̀nggùn lushvlv́m wàí. Hí orshì vsvng dvbvnò we. Welvng í ni vsvng gvzà kø̀m ráì nø bv́ngkà chøt yv́ng gø rúngrv̀m mvchǿng høq íá mì. Wekvt angní angmaq svng gvray mòngkà dvshá ngòe. Wekvt hí orshì vsvng tiq gǿ vsvng vbì gǿí baq vtnà vsvng luksuk tø̀ng weí Yesu yv́ng svng tvpbaq mvlún lóngà kvt angmaqí Yesu tvnu dang rvgùng jaqò nø hí orshì gǿ vyv̄lò cha angmaqí la daqà. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt hí orshì pè svng angí ngàcèá nà mvrà chutnang bǿngà v̄lòe. Iwe weyv́ng rung we dvrá svrarì tiqmaq nø angmaq nøt vdòngø dvdvmò nø yapè nø pàwá yadø shø̀ne ma. Ang nø gvray kaq shvyǿm we kà shø̀ne le. Gvray ang tiq pè wa mví nìnø mvrà nø kagǿí chut dv́ngòe ma wae. Angmaq nøt vdòngø wedø dvdvmò we svng Yesuí chàng dǿmò rvtnø angmaq svng namaq nøt vdòngø pàwá wedø dvdvmnønge ma. Hí orshì gǿ svng nà mvrà chutnang bǿngà èv̄lò kà mví nìnø èkungshì nà pvlu èlvngshì nø èdìvm èv̄lò we yakà ní kakà té shǿn yòl ma. Vsvng angcè pè nø rvgaq tø̀mø mvrà chutnalv́m vmíng vkv́ng vl we namaqí shálv́m dvpvt angí hí orshì pè svng v̄lò nø nà svng ngàí vlvtnøng èkungshì nà pvlu èlvngshì nø nà chø̀m svng èlò v̄lòe. Wekvt wepè cøt kungshì nø pvlu lòng lvngshì sórí shvngbe mvdv̀mø welvng í ni tv̀m búngá mì. Weyv́ng kèní angmaq shvngbe dàá mì nø gvray ngór dvgùng shvringò sórí yadø í we nø nøngmaqí kadvgvp gø mvyv̀ng dá rì wae. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.